Humanamig swimming. Nya kaon din si King og Jollibee. Si King guys oh, kaon sa Jollibee oh. Oh, Jollibee kamuti. Game. Sige na. Guys. Nakamit dito sa ang kuhan ka sa Jollibee guys. Una sama-saan sa Jollibee guys. Una guys. Naman gusto nyo digri guys. Kaya naon mo dito sa Jollibee guys. At nungkad ang nalula sa Jollibee. Guys. Naon mo yung Jollibee. Tama kasi. Masikin. Kita mo na. Una nakalugsong mami guys. Mga guys. Una nakalugsong mami guys. Okay. Asa ice cream? Aman, nyala. Dili, pari-pariho tanan. Be. Oh, unyara. Unyara. Sa nato kay tagpila ni Ting. Day. 30? Ayaw na kay mahal na. Kato dia. Ha? Kini tag 30 na siya. Kini 30 pod. Kini. Oh, kini na lang kini. Bebe nyara be. Nyara. Unyara, kisay gusto ani? Ako! Oh. Jace. Kana pila natin? 5. Oh, ilista mo nga ate para di ka maguluhan. Hoy. Nyara. Ilista mo yan ate. O, kini. Kalisa dako, Pajomer. Sige, o pato ni kuha uban. Kato na tong Jace. Hindi ako, tagpilan eh. O sige. O, kopte. May kainin eh. O, kopte. Wait lang. Halika dito. Tagpilan eh. Ay, kainin. O. Tagpilan eh.